teleng tang teleng tang tel begitu bau. Toleleng tolang lalong teng talong teng talang tole tang te tole tole. Ale, ale. Oh, genyah gamel. Dua tahun lagi nih. Bajuné gadang ijo. Terus haluk keren. Ini terus sumping tuh. Berpikir nyén kalahin gén penontonné. Nggih, ningalin mulai selidan nak mulai nah. Calonarang gas né suwung pedalem rangda kesepian gitu. Nah, coba malu yén kalahin berarti sing masalah apa enggal ya agak mulih gitu. Nggih, suksma. Wah. Terus sedang melihatnya di dan wah! Kéngkén pesawat konen berangkat tuh. Konen berangkat pesawat. Ini di tangga penerbangan, oh ya. Saya ada pesawat berangkat tuh. Aduh, gumi Kekeran, gumi Badung, gumi Sugih, Pura Baru. Bin gelem asal yang heran asal ngigel Kekeran gelem galak galak lihat ini gitu. Asal ngigel mai gelem no. Nah, memang yang mula gelem mula ngikuan, niki gelem nak aban-aban. Idup dadi manusia mula aban-aban penyakit suka duka lara pati upeti sediti perlina jek monto kan. Padahal ini rumah idaman bersama. Pura Dalem niki kantor samsat jelema nih. Nginane betelah samsatne mai bengekir. Nah, kalau iraga di Bali tuh nak begainang ke betarane ne anggon, ne madan Pura Dalem, ne Merajapati, ne semua lengkap. Tenang, gén sing mati sing. Nu idang igel. Nak biasane ane gelem kalau mati, ane seger enggak mati. Biasa kejadian gitu tuh. Engken dah kumat. Ada nak itu tanya gak, oh, jadi ya kekeh payu. Aduh. Ah, kalau zaman jadi nak heran ya. Gumi kone gumi bersih. Bersih gumi. Higienis. Cuci tangan sebelum makan. Cuci kaki sebelum tidur. Tapi enggak mati. Pidan resem-resem jelemane pidan. Yen zaman pidan tuh. Kayaknya duduk mejaguran aja cang. Ada kumat gitu. Nah, sing ngéngkén isin gumi tuh. Yang penting happy, santai, bro. Pokoknya hidup tuh, hidup cepok, bahagia kan hidupnya. Da bes ruwet. Jadi da bes ruwet, ada demen nyuling-nyuling. Karena liu ajak sembahyang demen ngumik ada, ané ubi kerauhan ada. Zaman jani ajak sembahyang ada. Ada demen sembahyang, mangku ba mamantra, ya milu mantra. Oh, yén terus itu mengganggu, mulai cang. Mulai cang terganggu nih. Yén makena kal pentas, mai dini laku gitu. Yén tuh mulai mengganggu cang tuh. Oh, yén makena lucu, mai lakun. Kan nemin ini. Oh, pang ngerti seni di Bali, pang sing iraga ngugang seniné. Yén makena lucu dadi pergina, da ngaé-ngaé di sisi. Jelema minum bisa punya, cang sing minum bisa punya. Jadi jelema betara lawan cang jani. Biasa hidup acepok, makanya raga harus fair dadi jelema. Jadi orang terbuka. Maka tiang biasa jujur, sengap lengeh tapi sekeng bisa. Oh, calang tuh, pragatang tuh, masih meraga kan dia pragatang tuh. Raga pragatangnya bepot. Nah, lagi, Pak, lagi, pragat. Ampunang pura kan pindah, Pak, niku dados pindah. Nah, tukang suling, Bang, tapi mengganggu niki proses. Iraga makedekan aja pang sing terganggu. Oleh tiang dema buduh, dasar buduh. Buduh bisa. Ngomong seken bisa, S2 nih. Seken bisa. Tapi ngomong ané sing seken bisa. Ajaka bareng-bareng, pakedék, pakenyum, pang iraga happy. Mayadnya ba pragat. Nah, niki zamannya nih. Yadnya uling 3 bulan. Wah, uling 3 bulan ada pang yadnya. Ada nunjukang petari. Kanti tuh gaéng gedangé, coba pikir. Ini nganti stres punya gedangé uyak rangda nih. Kudang rangda nyelelek dini nih. Kudang penyakit bebai mah dini ruset tuh. Angger iraga tuh mulai kadang-kadang jadi zamannya. Di Badung mangkin sukses. Sukses kéngkén pura baru. 40 tahun sing kal ngaé pura bin, 35 tahun sing kal mayadnya gedé bin, 35 tahun mara mayadnya. Hebat kan? Bupati hebat, wakil bupati hebat, DPR hebat, masyarakat bersatu padu, paras-paros, segilik, seduluk, selunglung, sebayantaka, masalah yadnya idang tuh nih. Ini raga bersyukur nih. Raga harus bersyukur. Bin 35 tahun perlu sing menén pura hanya menem bin cepok. Oh, nah, kalau kemudian nak mayadnya 35 tahun sekali, karena konsep yadnya niki adalah konsep regenerasi. Nak sastra ngadanin 35 tiban, mara mayadnya pok. Bin 35 tiban, bin mayadnya karena generasi. Jani raga dadi panitia, bin 35 tiban, raga linggih angga dini. Puter mundur kan? Jani seger bin 35 tiban minimal ba stroke. Makanya yadnya jani bapaknya dadi panitia bin 35 tiban panak nih. Bin 35 tiban cucu nih. Nah, kalau raga mayadnya nak di Bali niki nak ajak ke demen-demen, ajak ke nak sica. Yang hebat di Badung niki hebat. Nyaman yang itu. Kena penurunan sing seken. Kuda biaya sangu lé. Molas. Tiap hari ke salon. Kayang dadong-dadong jadi sumringah ke salon. Gusti yang jumah makarya Pak Bupati Badung Mang Pipis Sugra lagi jujur nih, 500 juta Bang Pipis. Nengap yadnya di pura pang sing repot, pang sing keturunan. Wah, sing ada kena penurunan, 500 Mang Pipis. Jumah jange ménya 500 bu pesta pora betarane. Wéh, ke salon jani sumringah, wéh, dadong-dadong tiang lah dadong iki ada aja rumah. Topéh umur 82, nu hidup. Dadong pang maan merasakan yadnya ané gedé, ada ke kapal beli sandal popit. Umur 82 umur, beli sandal popit, nyaluk sandal kan 30 menit. Kan batis dimpil kan. Nyelepang tali sandalé karak kiri, cerepak kiri, tiga kapal, kapal kiri, kapal feri, batisnya kiri. Nanti sing nyam celep metumpuk batis dulu deh. Batis pun dimpil, lima misi watt bak celep kabel PLN. Megelang emas semprot-semprotan, mesaluk aminggu, mara buka plung limane. Jaman jani nak mula keren, yén sing keren sing jaman. Wah, ke pura kén mesandal tegeh, popit. Mikén sembahyang ngaba kresek, celepang ke kresek sandalé. Sing dadi jalin jungkak pura. Adi aba ngerenang dadong sandalé, ngilang nyanan, 500 sih. Melang sandalné kén muané. Muané belecek, sandalné mulus nu. Jaman jani nak kéto dadong-dadong, péh sore jam 4 ke salon melejing. Megandeng di Yamaha Mio né, pah, menék ke Yamaha ke sret kéto, buki keriput lah né. Menék ke Yamaha sret, majalan tuun di salon, péh tolih uli belakang luung kelipukan jitné, papuk papuk. Wah, seksi dadongé kéto kan. Ternyata karena jitné seksi, lejingé lebih. Amat kisut jit to. Lejing ba lebih to. Lejing to ba ketat nu lebih berarti kisut dobel jitné. Tapi jaman makala jani iraga ajaka mayadnya, pelajaran yadnya yang paling besar kéngkén iraga perlu berpikir secara logika. Pidan nak tua pidan buang. Iraga né belog jauhnya seken né. Nak tua pidan masuk sing. Sarjana sing. Maan bansos sing bisa ngaé pura. Iraga jani masuk sarjana, maan bansos mara bisa ngodalin ngajak ngenteg linggih. Berarti leluhuré dueg-dueg pidan. Leluhur iragané joh lebih hebat kén leluhur jani. Makala nak kéweh nyatuang guminé jani. Cara nyaman jangé Tompel niki. Niki jelema lengeh, super lengeh né. Iki laguné Tompel. Pél. Ring penabuh Sanggar Tekor Bubuh, juara satu Festival Sanggar Tari se-Bali dalam ajang Pesta Kesenian Bali tahun 92. Nah, gambar Tompel beteka. Wamah koné. Ada pagina caleg ke di pura makan, coba pikir. Boleh jam 9 ngawit karena nak kenyel. Ini jam 9.30 mara teka. Bo, konén. Nah, nah, Bambang, pesuang, pesuang, pesuang. Nah, lebih cepat panggilan pesu. Nas kales dulu. Siap, makasih. Liu sing ajak pemilih. Celaklet ya. Akan mesti capek. Tadi emosi ci. Goyang, mundur. Gamelan pojok, gamelan pojok, gamelan pojok. Oké, tiang ci gedang sejarah né. Dalam sejarah dini kan ada gedang mentik di tengah jalan. Baik, ya. Saya suami. Ini lawannya. Betara lawannya. Udah, udah, lawan. Ih, ci sing nepuk Betara? Pocol ci magama Hindu sing nepuk Betara. Iya, tau. Men bisa aja di Pura Dalem ci ngodalan to, apa né medal to? Warung. Apa munyin panitiané? Ini gimana dia? Nyén panitia ci jumah ci, engkén panitiané ngomong. Ini kan panitia mah. Oh, sing tawang ci? Heh? Kuburan ci sing tawang ci nyén lah. Tawang. Mbak panitia sing tawang ci? Heh? Kemudian ci ke pura. Masih jauh. Nyén nasi ica. Betara. Ngubu sing nepuk Betara, ngudiang lek-lek kemo nasi ica. Sik, barongé. Tepuk ci barongé. Bu. Bu, ci ya Betara nak Bali to liu orang sing nawang Betara, padahal nawang Betara cuman sing taén merasakan bahwa itu Betara sesungguhnya. Oh. Bocah. Aduh, né mara gedang keke né, ci. Cang bat cang moné sing ngelung. Ci ngelung sing bisa. Gua sing bisa ci ngap lima no. Dén nak kéné lima angoné bungut ci né benyah apa angoné kita. Demen ja bu nepuk celanan ya. Ngiki bu gedé. Hebat luar biasa. Nih, iraga mundur, mundur. Mangadong ayah. Mundur, Dik. Iya. Nah, itu ada penonton itu, ada penonton bangunnya bahkan. Nih, mundur sing mang karpet tuh. Nih mundur. Tadi minjek maju, bin majuan gitu. Nggak tuh sama tuh. Di cuman karpet ménak kéné. Ménak engkén. Atu. Atu. Atu gal. Mérekné Billabong sih. Billabong apa? Bilabolong lah. Coba main sepak bola luar negeri. Apa? Inter. Inter. Interpal. Bo bang walék bunga mantet. Gumi kekeran nyén sing ngawak gumi kekeran maragané raga ayah dajané di pura apa to né kita to. Mencelap to. Oh, pura di dalam to. Nah, to, wow. Pokokné ditu, jadi bén dini ngayah kita nang nyuksemang ané madan raga dadi pragina, pang maan ja ngatur ngayah to. Ya pokokné paksa pang nyidang ngayah nggih, nak iraga makedék-kedék maliang-liang suba sud kenjel semetoné ngayah jani iraga. Padahal nak melihatnya udah orang apa nak lé melihatnya? Apa lé? Nunas ica. Maksudnya? Nunas kedék ica kedék banyak kedék pengenyum to adané yadnya mamargi antar. Makanya jumah cangé yén nak nunas ica to sing ngalih pakedék pakenyum. Kenapa? Nak ngidih nasi ajak seksi konsumsi. Tadi gitu? Ada seksi konsumsi madan Wayan Panca. Mana gitu? Ada bekerama matakon. Nunas ica. Nunas ica gitu. Penegak Gianyar nih. Ada. Dedot bodoh. Nunggu min. No. Nak gumi dah nih. Kalau jani raga mang ada raya dini madan di Pura Dalem Prajapati. Pura Dalem Prajapati luar biasa. Penyanggra luar biasa kan ini pecalang. Uling bucun itu, Pak. Pergi nol bidang. Pergi nol, Pak. Jak temus. Lebih ngomong apa jekat ini. Itu sing pecalangé. Ini. Baru ngeliwat, "Pesestu, Pak." Nah, gitu sing perino pitan, sing gitu. "Pesestu, Pak. Jaga muspa napi punapi." Yang ngigel, oh, terus, terus, terus. Sopo mus? Sing cerita jumah, Cil. Inggih. Pak, yang perino. Yang perino nih, saya bak nih, apa sih, mana? Tahu kepake tahu. Masih baru gitu. Tuh, Cil, mau sing nawang, madan budaya. Yén jumah aja keras, munyiné kéwala kena né luung. Nah, mula kéto nyén ngoyong sisin pasih liu nah kéto ada wanyi. Gitu. Karena ya mau munyi dah liu nah gelur-gelur. Anggala ci mani dah kadén mara nah gelur-gelur kadén ci nah bedé sing. Nah jumah aja dah, woi. Yan, kita ci dah sing bedé. Jumah. Nah, biasa tuh jumah nah biasa munyi keras. Jumah cang kéto masuk. Woi. Nyimak baracané gitu, jemak piring, bang, ulungan, sing bedé cuman keles bangisi. Hah? Artiné kéto nak ngorang dialék, ngonyang lah dialék, nak munyi lagi kéto. Nah, jumah aja mau paling halus-halus udah wanyi. Halus-halus. Bé, daripada jumah tadi bawang-bawang. Halus munyiné. Sugra titiang kira begina nggih. Liwat begina. Nggih, Pak. Durus yang begina. Nggih, nggih, rika parkir, Pak. Padahal madina bangsat. Itu orang Ciliwung. Ngadir cerjang terbuka, coy. Nggih. Bungut si terbuka mulu. Sini dari tengah aja. Si wane nih. Panas aja gitu ya. Iya. Kok panas sih gitu? Wajar, ci bangsat tuh. Cing. Ci cicing, ilmu. Makanya gitu, zaman ada nih, jadi ini. Iya, zaman cara gini nih luar biasa. Tinggal si pemuda-pemuda nih segegong, kita ben ketemu dengan segegong tekor wek. Tekor wek, tekor bubuh. Tekor bubuh. Nah, ada artinya tuh. Apa tuh? Tekor bubuh tuh, tekor tuh simbol daripada gunung. Gunung. Gunung, makanya mah tekor tuh yang balikan gunung, dari ini balikan dari danung. Tuh ngelah suksma pondasi yang kuat, bubuh. Embeh, pada laluan dapet tangan. Nah, ada artinya tuh tekor, makanya apa ngon tekor? Apa? Don. Don. Don tuh satmaka simbol ané madan dwi pramana ngelah rasa, ngelah. Cek sok cici tentang agama sih. Eh, nyilawan sini. Jelema Gianyar nih ke kijau, Pak. Siap nih. Kadang asal beda sanjoro. Bebin mah ngae bensin ya. Sing. Oh ya, ayo, ayo. Tahu ya. Yang kata, yang siap pada. Sip, oke. Ah, kalau dia cing omoe, ini di keker ini popok-popok kan madan sastra, dan ini jero mangku sugro dia nih. Oh, makarya di kesehatan. Ya, bekacangnya gigi di sisi gigi apa? Walek jero mangku masih. Jero mangku di ento merokok, mekelo. Ayo. Langsung nyangket di muka, di untune ilang, mesti itu set nyangket tuh, cangklong nyangket nganu nih dah. Mangkel dini nak bapak-bapak dah ci dini ngeden tutur. Oh, iya, sing nawang gumi kekara. Ini sing nawang. Iya, gumi hebat ini. Buktine pura mone tuh berdiri dengan kokoh karena apa? Karena persatuan masyarakat yang luar biasa di Kekeran. Pura nih gede nih karena. Iya, karena. Tukang. Ini lalu tuh mau ngomong loh. Oh, ini masyarakat. Makanya belajar Bapak Nawa jadi mana simbol-simbol di pura. Aja montong di balik pukul. Oh ya, oh ya, oh ya, oh ya, udah bilang, udah bilang, nah, nah. Makanya kene hebat ada yadnya, oh, daging yadnya melah-melah. Wah, hebat. Iya, tetarengan karuan gede ada tetarengan kene nama karya. Kali jumah sih terpal ke banjir dhuwur. Ini kene nah, ini tetarengan wajib tetarengan ngalah di mana simbol. Tiang pinako simbol taring. Taring itu taring caling wibawa pada wajib jangan orang weh. Wuh. Ada cicang pada cang ngil, ada cicang belok gitu nah kamu. Ampun aku ye. Ampun aku misi penyor. Ye penyornya lah simbol tiang mapayas. Apa? Tiang mapayas. Cuma payas aja tiang ada sing penyor. Ada sing lengkung. Tuh lengkung aja beda ada sing penyor. Kan ada sing misi lurus. Oh gitu. Mirip. Takon sing lima dua. Ini mula hebat. Banget aja. Mula cang hebat, lir takon ini kemudian calon arang. Apa kerana? Kemudian calon arang misi punya gedang doang. Ini punya gedang terus sama ke mentik di tengah setra, pinaka sukun-sukun. Sing. Kemudian setiap calon arang misi punya gedang. Kenapa? Karena ini adalah simbol jukut. Wow. Apa takon di bena? Takon nang ben tentang yadnya ini cen isi sing nawang. Kemudian, cang takonan. Kemudian misi sang kene. Apa? Nih. Nih apa? Apa tuh? Tuh nak baca Surya. Kenapa madan Surya? Ya, karena ini adalah awal, titik awal yang nang wangun yadnya apa sebenarnya. Nin madan upasaksi. Apa beda Surya di pura ajak Surya di jaba? Iya jelas, Surya di pura tergantung yang nganggo. Yen untuk Ida Betara penyembahan, yen untuk demo ngerokok. Surya, apa Surya? Benar ya kamu. Oh, berarti untuk merokok ada. Wow. Oke. Makanya hebat, dia Cina kau tentang dewa yadnya, ini Cina kau ini bagaimana Cina dua ke bawah. Benar. Cina kau ini, udah nganti meyadnya, pitra yadnya, ngae damar kurung. Adi bisa adane damar kurung. Karena itu sebuah simbol api swargan. Ini yang dekat. Bes ruwet tuh. Kemudian adane damar kurung karena di tengah ini misi damar. Angkala adane damar kurung. Sekarang siap jadi pasti siap kurung. Terus siap kurung cang leb ya, di siap kurung. Karena ia bekas makurung. Oh gitu. Mirip. Mula dua. Dua, dua, Ji. Eh, benji dakwanya ngudiang adi ngeroras misi ngangge don bingin. Bingin pinaka kayu, kayu wandira, ane muncukne ada di akasa, akahne ada di pertiwi, bangsingne ada. Bas ruwet. Ngudiang ngangge don bingin karena tegeh. Nah, kalau ngangge, tegeh ngene ngempuk. Apa anggone ngangge don bingin? Juan. Sing ada unduk, tio yen juan ngotek. Buat yang balik mati gede. Ada nggak ngangge ban juan gini? Nah, kalah cang sih. Ah, kalau gitu artinya apa? Apa karena Betara medal misi matedungan? Ye, tedung itu simbol dari payung. Apa karena mau pajang? Ih, pajang itu pajang. Cicing nawang kata pajang. Pa, pa itu lelaki. Jang. Pa itu kan pabah, laki-laki. Ingin buka mendimang gitu. Kacang hijau bener nih. Oke, tuang mendimang. Panak jantung, yo. Nyalin itu. Dari paling. Sing ngalih sana. Oyong, oyong, Pak Mang. Iki, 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 iki. Udah Pak Mang. Jeneng jero pojok. Oyong, oyong, wak ngigel, oyong, oyong. Johang aja panak lo nyen buka siap. Iya, iya. Kan engen lemo nih. Cuma dan iluh panak bebek. Nyen. Meri. Meri gitu. Ah, kalau Cina wang apa dari pajang? Pajang. Pa, pa itu laki-laki. Jang. Pa, pa, pa. Laki-laki, jang perempuan. Laki dan perempuan. Makanya ditu misi kemong, nak lo lah dong. Katik, nak muani. Angkala adane pajang. Tumben sang manulasan kene. Wayah bogbog. Ini mau banget aja dua. Kemudian mesti nganggo lelontek. Ye, lelontek ini simbol daripada lelontek. Le, le, le. Nah, le, tak apa le. Nih, sisi bawah yo. Lelontek, lelon. Lelon. Kewane itu betul bahasa. Kenapa madan lelontek? Tadi ada lelontek. Muwit uling ajaran basa Kawi Jawa kuno. Apa dong? Karena aji ada mana-mana aji lawa lontek. Coba lontek dong. Ini penyambung mati bisa hidup, hidup bisa mati, penunggalan ang kelawanan ah. Makanya konyo lontek nganggon aksara dua, barak, selem, selem, putih, bentuk ya. Tuh, bukan bahasa baru. Ya, madan pajang. Di, ben aku ada pajang, dia ada pajang. Pa, pa laki-laki. Oh, gitu. Jang dia perempuan. Sajan kok. Si mana nawang lontek besik ke ngotek gitu. Suruh tek-tek gitu. Bener. Yang ngai penyor harus misi ane madan ambu. Jam. Si busung. Ye, pang sinawang busung itu adalah simbol dari kemudahan selepan. Ini ugan sih kamu. Mani bahas sih, Bu, busung. Bu artinya ibu, sung artinya saya ada nyen. Kalau nyen cuma bu gitu, bu. Punya apa sih? Artinya geget agama itu sing nyana ngubah. Kadang di zaman jani ini mau badeng. Yang zaman pidan nang agama ngubah sifat lemo, jani nama badeng. Lemo ngubah nih madan sifat agama. Kang wah kita nih. Ah, begitu aku sing mana? Yen pidan nganggon lontar sara samus caya. Nih, jani. Cara kamus saya. Angkala anggon hitung-hitung iya wae. Angkala raga tuh hidup jadi jani madan mayatnya kan ini luar biasa. Luar biasa. Kengken jani nyamun madan di kekereng wangun yatnya gede kene. Apa ngawin ngidang wangun? Satu, persatuan. Persatuan. Dua, karena ane madan suksema ring Ida Sang Hyang Widi, ane madan mawidi widana. Bakti ring linggih Ida Betara. Hau. Bakti ring Dewa Dharma Lupeng. Lupeng pita, pita, sing anu cang lah to. Hah, bakti ring Luwir, luwir, sang dasa rata, wara ring weda, dadi ring dewa dharma lupeng pitra puja, masih siring, suwa gotra, apa beda dong. Ring, suwa gotra, beda, beda. Kabeh. Kabeh. Artinya? Tuh, bocah sing. Bungut sih cara kanyi nyangket-nyangket. Nah, dia kan mau berusaha melajahin agama. Ih, agama tuh perlu sing pelajin. Main ya? Ingetang iraga di Bali, leluhur sing ten ngajin iraga melajahin agama. Kenapa melajahin? Iraga ajaina untuk melaksanakan agama. Oh, melaksanakan? Iya, makanya kéngkén yoga di Bali tuh ada. Hah? Yoga tuh berbagai macam gerakan. Oh, iya. Ada sembahyang masila bagian dari yoga. Yoga. Ngunggahang canang di sanggahé. Hah? Bagian dari yoga. Oh, yoga. Berpositif coba ya. Nikmat kok. Oke, itu yoga. Ngayab kema yoga. Hah? Ngayab mai yoga. Ukurnya yoga. Makanya yang nang ngigel tuh orang mudra majalan. Mudra majalan. Makanya yang nang ijo sugra, waktu prano mudra. Oh, ini mudra ini mau nih yang lagu ngigel. Bluk, gitu bulu. Apa? Sanggul lu pas banget. Apa kurang cang komplain nih? Tadi kemarin. Kan kurang cang ngayabang banten di pura, mau sanggul guling telun sing kles-kles. Nyejar. Nyejar sanggul ke telun tadi mah céléng. Céléng sing ngamah kali nepuk kurang cang yang sanggul gitu. Bengong céléng gini. Begitu ngayabang banten ngaba HP gini. Eh, langsung nge status misi selfie, misi ngayabang banten, ngaba dukuh pesel. Man? Timpalé di muka bahaya, bahaya, bahaya. Dia noleh HP jeg sanggul timpalé kena dukuh. Mau kudus nasi banget. Langsung sangkep banget di gue. Makanya jadi raga tuh agama tuh kéngkén. Sing ada agama né perlu tiru. Cén. Yang zaman pidan agama itu adalah agama spiritual. Spiritual. Jani mulai selfie-tual. Belénan, iya. Yang pidan ka di pura mecil sana, jani ka di pura mecil HP. Mbok ngalih ruangan, Mbok. Hai. Kemudian foto. Ini zaman pidan ketemu foto si tekem mana? Lah di rameng, cocok, lah di gitu pidan. Iya, jani? Ini sing, Mbok, foto langsung bergaya. Kayak gitu. Bujuh. Kurenan cangé jumah sing foto bujuh. Ada gitu? Melu bentuk bungut nih gitu. Cicing. Bujuh otomatis. Wah, ini nyaman juga sih, ben bujuh bungut deh. Iya. Iya, oke. Iya. Ini main yo. Sing ada. Maluan ya ke dini ya. Suara sing ada. Hir. Oh ya, malu mulutan ada kipas iki yang besar. Lagi kipas sih mau kena. Hir. Pocol orang pura gedé kipas. Ula-ula ya sih. Bukan. Iya. Ciale kesengat loh. Iya. Cek. Ciale. Hau. Ada sengat. Hau. Iya. Sembarang apa? Aduh, nak kéné besuné. Wéh. Iya, iya, besu monto, ya. Ben dia ngalih sengap. Gir. Gir. Oh, ini besu. Ayo, nak ajak, bawa ajak, boleh tuni, boleh. Sopir dia. Siapa? Kesiap menang. Sopir dia. Jadi, cang, takut di mana, si alih, yo. Sopir dia enggak? Sopir dia? Sada ya, misalnya, wih, iya, ajak tadi bisa lén ada nah. Ini barang ini tepuk jadi tuh. Sopir? Iya, begitu, iya, nak kau naik. Ini sih marah, jauh nak sih ngegas, ya, cang, cang. Mengke nggak ngerti tuh. Jangan lagi gitu, malu kayak tahu. Sabar tuh nggak sih? Ada, ada, ada. Iya. Mungkin dia dulu nih dari dar mundur. Iya, ada. Mundur jalan besar sudah bos siapa tuh? Nah. Aduh, sing. Yé, aduh, sing mara aja liwat. Nyén. Dadong gitu. Dadong sing, sing lain. Iya. Sing. Aduh. Eh, sing, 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 sing. Biar, biar, biar. Kipas sing ada. Ada biar mencelap, biar ke sisi, biar ke sisi, biar mencelap. Iya, rame, ada lakon sopir sing ada, Per. Enggak. Oh. Iya. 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 Weh. Tadi ci dini. Iya, iya. Cang alih ci di tengah. Sing ada. Sing ada. Cang dini. Dini cang dini jak dompet ci sing ada. Sing ada. Sing ada. Cang di tengah. Cang mau makan ngalih ke tengah ci sing ada. Sing ada. Cang di sisi. Ada, cang ke di sisi, duni ci sing ada dini. Iya, cang di tengah. Cang apa ci deh? Udang badeng. Udang badeng, cung, cang, cang alih ci. Ci alih cang. Hah? Udah sing tepuk ci cang. Sing ada ci bisa. Ya, karena alih ci cang. Coba sing alih ci. Tepuk ci cang. Ci alih ci cang. Topel dia. Boleh. Ngalih ci. Sing tepuk ci. Sing. Ya, karena alih ci, Bo. Coba ada alih. Oh, kau ya. Ini. Ada nak teko. Nyén? Cang. Cang mungkin nyén itu teko. Cang itu masih kita nya nah. Betakon nyén gitu. Betakon. Gila, gila. Cuma lengah. Masih. Nyén, wes. Nyén teko, nyén teko, nyén? Sing ada. Oh, kan sing ada. Ini sing udah ada nggak? Siap, cang, sih. Siap ini. Ada bojog. Ada bojog, cang muka HP tuh, Bang. WA jadi timpal. Ada mesti. Hah? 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 Ini sing tuh pemati tuh, besik. Iya, iya. Apa ada berita nih? Ada apa? Uling BMKG. Aduh, dong orang gitu nggak so. Dia gempa, kan dia gempa. Sing, sing, sing gempa, sing. Enggak. Ada berita uling Badan Meteorologi dan Geofisika. Apa dong? Bahwa air laut di Pantai Nyanyi jadi subuh pakem. Sautan belih, sing sautan belih. Dia suut sing berita uluk-uluk. Ini berita seken orang. Cang lah berita seken. Oh. Siapa nama? Gunung Agung di Karangasem. Memangnya iya man kekeran. Ini. Apa berita situ? Sing, sing, waduh, motor iki, San. Eh? Sing oto. Onen, onen. Sing oto, sing. Sing. Sing oto. Sing, sing. Sing mune kerja gumi, ya. Sing apa? Sing oto, sing. Iya. Iya, iya. Cang onen ngoto. Sing, sing. Aja sing mau soleh-soleh, sing mau apa? Soleh, iya. Inggih udah apa? Iya, Gunung Agung satu lagi. Iya, pasti apa kok? Iya, seken tuh, ya. Benar, benar. Iya, mencin belajar masih jadi lemah, eh. Iya, iya, iya. Tawang di kene, kramo, desa, ini madan di keker, ah. Benar. Andiang buka raga, eh. Benar. Belajar pada di lemah, lagi aja terlambat, sekejap baru nih. Iya, tenang, Cik. Inggih. Terlambat. Weh, cang jam 7 apa dini? Ku jam 7 ini mesti boy, ya? Ada, sing ngerti apa, Cik? Inggih. Biasa penyuluhan, penyuluhan. Penyuluh apa? Iya, penyuluh agama. Jadi penyuluh agama. Macam jendak, Cik, iya. Dengan gedang si mau jukut, si mau lengah. Ada. Tengok. Ada. Iya, iya, iya. Iya, Cik. Gedang si mau apa? Sing mesti simbol, punya gedang, ya, simbol ci gedang dia. Nah, dadi yang mau jukut tuh, ya. Yen matiang, ci malah ada jukut. Sing, enggak. Masak malah di jukut. Oh, masak. Oh, oh, ketawa. Ci melengah, ci. Yen masak, semanis tadi nih. Gitu. Mau masak, dia manis tadi. Matang tuh. Udah matang masaknya. Di matang tuh lebang tadi nih. Kan masak tadi nih. Ci sing ngerti, ci, untuk. Ah, sing ngerti, ci, tuh. Ci sing ngerti ya dua sebenarnya. Jangan ngerti ya dua. Ada ci sing ngerti ya. Lu kene tak ci dia? Men ulah ci ni madan matang ni ci ada matang. Nah, masak. Iya. Tak ulah nya masak sing nya matang dah ni. Iya, berarti. Karena sing hidup kompornya. Sing masak ada tu demo ada tu. Cing. Sing cicing. Gedang ya. Cicing tu anjing. Lajeng udah ilmu dia. Penyor kudu sih. Wah, hidup di Badeng, be Badeng. Badeng. Wah, hidup di Badung. Iya. Apa, Bang? Apa gede anjing? Sing, jangan ada iban, jangan. Wah, hidup di Badung, belajar mau dari lemah. Yang kan ini. Dadi ngang alin-alin monto dari jani jero mangku sareng meramel. Benar. Ajian nang bedek naik. Benar. Pangawan sing di madan etika. Yang kan? Etika. Di mana? Begini. Mana etika, eh? Etika, sopan santun. Iya, sebuah ikannya panitia, eh. Nasi kotak menas gula gede nih. Amat lo sopan. Iya. Sing sopan ngamah. Apa? Sopan santun. Santun supaya ada jak jero mangku. Ada. Ada gamel. Gamel ini mandi kerobokan. Ini kawan jadi. Panitia murah. Bangku ijo. Yen buat awang ada gamel, igal, bos. Wah. Igal, eh? Siapa igal? Bo. Nah, siapa kata ya? Bo. Nah. Udah di mana ya, igal? Nah. Oh, siapa igal? Bo. Nah. Siapa? Bo. Nah. Ngigal, eh? Nah. Nah, nah, gitu. Nah, siapa igal? Bo. Nah. Coba. Bah. Aduh. Keras kan sih. Ada. Ini igal sih hijau, men. Nah, kan dulu, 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 dulu. Iya, tadi bungut sih megamel nih. Ini gamel jauh, Pak. Iya. Megamel ada bungut apa balik, ya? Tadi opak sih pernah bawa jalan mangkuk, mana? Iya. Gamel, gamel. Apa? Apa? Adanya kayak itu bungut ya. Bungut sih cara selip. Dua ceduk dah, ceduk. Bang, iya, gambar perlu sih ngorin dong. Oh. Alah, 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 alah. Iya. Iya, iya, iya. Ini kalau misalnya mulai lah, kalau. Yo ngentut no. Oh, bangsat no. Jelakon docin, jelakon docin. Kamu keluar, si sekarang anak gedé bigel, bigel. Kita benar lo. Asal bo ningal namuané ngentut, biasa ngadat, tekep apa cuma. Tegar, ragané ngentut, pas tengil apa, timbal mati. Bajina seken magending jijik ngentut. Bigel, bigel. Iya, iya. Iya, iya, bigel orang. Iya, iya. Ale jak bikole. Sebenarnya sing lagaé yo, eh. Sing lagaé? Jak bikol ale. Itu dari metafora, ya. Metafora, penyanyi, metafora, metafora itu. Suksma. Dah, dah. Ini dah. Harmoni. Harmoni ya, toh. Makan. Lipi makan katak, katak makan nyamuk, nyamuk. Tadi metafora, coba rantai makanan. Tuh bukan bahasa. Anu ada anu tuh. Apa? Komunitas ada anu. Mancing, pelajaran anu, nyoman biologi itu nih. Ibu, mau apa nih sebelumnya? Tentang alam tuh, tentang alam tuh. Ci. Apa kena, Ci? Ibu, tentang alam tuh. Biologi. Oh, biologi, Ci, senang apa, Ci? Jangan mereka, mia, mia, ale ya bikole, bikol gedé-gedé, bukan moko, moko. Nah, sing lagaé, mé, udah bikol ale. Karena bikol tuh makanan dari miong. Sing ada unduk. Karuan. Sing ada unduk. Miong cang cuma sing yang sama bikul. Oh, makanan. Nah, ada bikul mana? Penari busan nih. Ini cendrawasih molah ini. Nih, kita pergi no, kita. Iya. Ada nih putu ya siang. Ya? Tuh secara. Iya. Putu sesia. Tawa aja ya. Hah? Tawa aja dah. Kakak ada orang kan. Kakaran bersalah. Saking Betari Sekar Jagatan. Sekar Jagatan. Sekar Jagat. Betari kita cari sendiri. Kenapa kayak begitu? Ya. Oh, duren-duren gitu ya, Kak. Nah, jani raga maan tugas. Bener aja sih ngerti, Ki. Maan tugas ngaé kesenian. Betul. Jadi prembon bu ada. Prembon ada. Calonarang bu ada. Calonarang bu ada nih. Oh, iya. Itu bondres bu ada. Oh. Penari bondres ngelah ini. Oh, oh. Ini ngelah penari baru di Gegeran. Oh, iya, ada. Seniman luar biasa di sini. Ada bondres baru di ini, tapi saya nggak nengok jadi. Iya. Panjul dah. Dia udah ngoyong di mana? Oh, gitu? Oh. Mau jadi ngaé kesenian? Ini lagu, ini ngaé kesenian. Timpal-timpal, ya. Ajak ngaé kesenian, apa juga kecak. Tadi. Tadi drama, tadi apa tadi? Namanya? Nah, begitu ada timpal-timpal, ya. Nah, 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 nah. Sak, sak. Ada drama gitu. Apa nih gambar? Benar, betul. Sini, ini. Dadap, dabang, dap, dabang, iban, cimila. Lanjut berjalan, berjalan, berjalan. Sampingan, sampingan. Apa né, Mé? Adi nu telapat-telapat Bagia Pula Kerti dini. Apa né, mana mau blok-blok adan Bagia Pula Kerti, makasih. Hebat, Ibu. Kéngkén? Ngidang itu tuun matimpo to. Maksudnya? Majujuk to, uling itu dia matimpo tuun. Nah, tuh. Nah, tuh, ini. Apa ya? Kalau sih Mang Ucut. Aja mati. Adi matimpo di Ballorang, tolih nak doang. Inggih. Inggih, inggih. Yén ci oto jajang biasa kedatang matone. Tolih jani cang tuun. Buat tebok, Cing. Ada kesian. Ijo ni main kepes, oh. Kepes apa? Yo, oh. Oh, driji nih. Dia nggak kepes. Penyuh. Ini kan sisan batis ini lebih gede. Coba cek lu. Sugra nih, sareng sami yang ngecek nomornya. Betegah aja nih, dia kan bisa ngantar. Eh, tukang kecek, dia naik. Cek, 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 cek. Tadi mau balik nih. Lu ulang. Oke, oke. Ada sih narik napas. Kok aneh, ya? Aneh kéngkén. Batis nih kan? Bener. Adi ada batis entut kan? Drijiné dientut. Drijiné dientut. Adi ada entut di batis. Batis, eh. Cara dingin. Di bukuné di rumah. Jangan sing mati kan. Iya, iya. Ini tuh beresek-beresek gini. Eh, mana ada batis entut. Aja nih. Aja masuk. Lu ada nak gitu, pasti ya dot gitu caranya dia. Makanya Neng tuni makan. Kudu ukuran batis ini. Maksudnya? Ada cel speaker mau potong. Mula moni kan catokan ini. Aduh, kudek cicet. Apa cek genteng? Eh, matakon malu, dija né man kutek. Iya, Man. To karung ya. Sing ada karung. Né, né tunang jangan. Né, né berag dong. Né berag. Eh, dia nying nganten ya, yo. Yo, ya nying nganten bedol bakso, bakso. Eh, cocok nganten jak dua. Heeh. Cocok nganten jak dua. Terus? Tapi nyemputné kéweh. Mana yang Sing ngidang naik mobil pengantin. Langsung yang majalan, kéngkén carané. Kéné ya, Bu, nah. Apa? Pickup kena pesin di belakang, dari aku sorong. Yén né mani mati ngaben sing perlu ngelembu. Apa, apa? Teflon kan lebong gitu. Lebong, sana wani né. Takon malu. Ya. Dia. Saking apa? Ah, yang saking Bringkit. Oh, Bringkit ini? Iya, bau, mau. Bringkit uling Badung, oh. Nah, kain sampi ke, Bon. Oke, uling Bringkit. Ah. Oh. Gue. Di gue. Bener, bener. Ge. Dia. Apa kan luang soundnya? Gue. Kan maksud. Iya, gedé kan dong. Gedé nang gue, jeneng sing gue tuh. Gue. Klungkung. Konén coba takon caklok nyi bungut cai. Betawa. Oh, ya wangi. Pasti kita kalau betakon karena bebaca cak kena sini. Hah? Kena, kena, cai. Au. Kena? Ngena. Paru-paru? Ngena. Jantung? Ngena. Ginjal? Ngena. Usus? Ngena. Eh? Saru? Sing bedepok dia. Tadi siapa tadi kan tuh? Bedegol aja kori. Nih, tepuk. Nah, sing tepuk. Sing tepuk. Adi sing tepuk. Yang dia. Begetap cang muncul. Ayo, cang tepuk. Sekan-sekan sing tepuk beli. Serius? Serius. Tidak sombong. Tidak. Tidak ngegosip. Apa ngegosip? Sekan sing tepuk. Sekan sing tepuk. Ah. Tidak silau kau. Tidak. Sekan. Sekan. Sing tepuk. Sing tepuk. Iya. Cang mau celana. Aduh, lemes bias kéné. Oh, dadi nggih uling Klungkung. Klungkung. Niki saking Bringkit. Tadi dua kali timbang nih. Bringkit, Klungkung, Ucit, Anggung. Wah, cing aja anak lu gitu. Sekarang napi dong? Dong. Adi dong. Mek gitu. Dia mek. Dong, mek. Penyen. Gek. Oh, bungut becekok. Gek. Adi perwadan. Pipi bumi si bulakan loh. Ngomong. Sing, tong cablak kan? Ah, betul. Pemain drama gong Sancaya Dwipa. Iya, gancang betelu bulanan, mé mengigel mulai. Tahu lagi nih, kan? Nu rekaman di video rekaman. Ciri khas ya. Ciri khas. Uling cang melalung kan dituwun. Kan jori ke kampung. Eh, lagi kabarnya. Ah, baik. Mau keluar lu? Kemudian. Hidup. Ya. Nama wangi ya, nih. Makan salam. Nak teruna. Sing teruna berdua bos. Kan. Guru cang. Sing patut jenengé cerita. Wah, bisa. Pak Dolar. Wah. Pak Dolar sumo almarhum. Almarhum. Lajeng mengomong. Pak Dolar subo semarum. Melecehkan gurun cangé ci almarhum semarum. Bapak Dolar subo jebu garum. Man salam. Masa? Oh, gini busan. Aja ngigel di Pura Dalem Kekeran ngap ajak cablak ajak kembung. Nggih, Pak. Dicablak seken bu berangkat. Ampun koné, Pak. Iya biar ketemu, dia ninggal berangkatnya. Berangkat gitu. Berangkat ke dalam puri. Tiket aku siapin lah. Menék apa? Menék Lembu Airline. Eh, enggak kok berangkat, mau berangkat semangat. Sore punya dam lagi. Lagi, udah di kala. Di Ceko tadi menék, enggak apa maksudnya? Ini dah idah ore lah dia. Udah aja. Udah beringkit. Aja. Aja. Ini dua ini dia. Tapi dua yang lah timpalan. Adi kéné. Saking napi jero. Nah, ini baru gua dapat beli sebenarnya yang tuh uling bule. Adi nyongkok. Pasah. Orang ini sih ngenas aja ngomong tuh. Sebenarnya yang uling Buleleng. Uling Buleleng. Oh. Mara orangnya Klungkung bani. Cang uluk-uluk ci. Di cang uluk. Cang sineman ya ci. Apa sineman ni? Oban sini jelek. Engké lah nih. Pikas sini jelek. Kemudian cang orang jelek. Ah, dia beli harus percaya mah bahwa yang uling Buleleng bisa. Terus gitu. Eh, iya, iya, iya. Kemudian. Jadi sih cing. Ya, kan ini cing. Uling aja. Buleleng. Né uling di Bringkit. Bringkit. Né uling Buleleng. Ada kompak deh. Oh, nama Bringkit, Leleng. Kucit, Celeng. Tadi bengong ini. Man? Mau sahur. Kéngkén carané. Iya, kedongkang suka tuh. Terus Mungkin apa deh? Mungkin apa deh? Sing coba-coba ya. Masa kena cang dengan ini. Coba-coba ci dulu kasar aja. Dia, kok ci orang nak lo tuh adalah insan budi utama. Kasar-kasar. Ibu insan budi utama. Ibu Pertiwi sing ada Pan Pertowo. Bau setawangi. Rayu nak lo tuh gini yang Gini, gini, gini. Ngerti. Anak lagu, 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 ping. Aku bener gila. Mending sidan sih gitu. Anak lo kalane di kuping. Sing bisa ninga munyi anake di samping. Aneh. Sedang nunggu. Masa so si beng beng. Anak lo kalane di kuping. Bisa beli? Bisa. Coba. Anak lo kalane di kuping. Dah kejar lo bungut deh. Kejar nah. Si sama saya. Anak lo ada, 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 ada. Si gelem tuh dia mengenai kali biasa. Oh, Om Swastiastu. Swastiastu. Saking napi ragane? Eh, beli. Menjaga orang semana. Oh, semana dia ki? Semana Badung. Oh, di mama perluan mama menang kajata. Betul. Weh, menang kajata kok tembus di Bongkaso. Menang kangin, tebongkang, tebongkang, batas itu tegas, tegas sama tiga. Menang itu, aduh, ayo mana nih kejadiannya tembus. Cek ini buat dia. Saya yang mulai pas balik. Oh. Lah, kemo lakunya. Yang kemo, iya. Iya, iya, yang kemo ketabanan, yang ini jrok-jrok lah. Dalam saja itu dalam. Ngomong lagi nih. Eh, dalam itu sih dalam nih, dalam. Oh, ini. Saking Semangat. Suksma. Adi seksi kan. Né jani orang. Mbak. Cek, cek. Rusak nih ke mana nih? Hidup ya. Oh, lu kan? Saking semangat. Suksma. Oh. Oh. Mbak. Gini. Jangan sampai. Si cang ada ke Prajapati mah tuh. Kanggo aja kena cang lah, Betara aja kengken sih. Anjing. Tongos kesiram ada Betara. Ratu Betara. Inggih, sapunika wénten. Gedé, sutradara gedé. Om Swastiastu. Swastiastu. Saking napi? Saking Semarang. Suksma luar biasa. Thank you very much. Thank you well. Arigatou gozaimasu. So, merci. Toyota Suzuki. Oh, ini jadi. Yang mana sekarang ini nih? Mbak. Cek, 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 cek. Engkén. Ada ditu jang mic, eh? Cek. Cek. Mantap, deh. Sing mic. Apa? Pinten. Eh, nih, nih. Cek, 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 cek. Nih, nak anu brengsek, seluh nih. Kena. Kena tomo. Kengken ya? Kene. Sing kena tetenan. Man? Benturan ada aneh. Ah. Ya, saking nepi? Semana. Ibu saking? Sempidi. Aduh, aduh, nampak-nampak niki nggih. Waduh, semana Sempidi. Jelema memedi. Oh, stres. Aduh, stres. Kan meli kucit 6 bulan lalu. Terus? Ibi mungkin itu kandangnya udah dicelek. Stres. Sebulan. Berenang kucit itu. Bener kan, udah stres. Beli sayang. Engké mati. Iya. Tengil apa ngene ya? Ci sing nawang lagu dawet, Ci. Duet. Duet. Sing duet ada aneh. Dalu, Man. Ngil, ngil, Cil, ngil. Iya, Mang Gedeng. Cil, ngil. Cil, ngil. Hah? Nah. Beli sayang. Mai jepakin tiang, nini negak di samping tiangé. Ada nikah orang tiang kén beli. Saut. Adi pulang. Eh, masaut deh. Usaha orang Cina nih, jadi orang Cina masaut, Cina, pecah belek gini. Maksudnya beli suara menggendeng, Cina, masaut. Cang, saut. Mau. Salah sayang. Ulang, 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 ulang. Mula pelih, Cina. Nah, Cang, mau pelih. Beli sayang. Kengkeng adi. Pas jadi sing bisa wewe ya. Kengkeng. Nih. Langsung sautin. Kan bu pragat gending nih. Ah. Adi sayang, mai jepakin beli dini ngoyong di samping kandangé. Ada nikah orang beli kén adi. Mirip suba 6 bulan, dagdagot amah nyai. Rasa telah suba bekel beliné jani. Tolih di parkir, mobil pickup suba teka. Udah adi sayang, jani kal dacin beli. Sate babi. Adi sate babi, mawali adi bungut. Sama-sama gending, Bli. Mawali adi, mawali cara ipidan, sayangin beli, luwangan nyaluk celana. Luwangan malaksana. Luwangan sing macelana. Luwangan malaksana. Luwangan muka celana. Cicing. Cicing sing macelana. Luwangan malaksana. Luwangan Selesai bakat kenal. Ah, romantis céléng jak kucit, ya. Selesai bakat titiang. Jani beli inyo pedidi. Geng, pos rejek tuh. Ceng, ceng, ceng. Ceng. Beli dago walawa, atua anggon ilo, apa sih ya? Lo, atin beli dago walawa, atua anggon ilo, apa sih ya? Lo, atin beli dago walawa, atua anggon ilo, apa sih ya? Seko, berjaya. Apa kena ngaji dulu? Akhir kali. Isi lawa, lawa. Apa lawa, lawa? Lawa. Cing ngomong, cing, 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 lupa, cing.